Dèní rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 2 tut 21 ciq kèní 24 ciq vdùng taq kèní íe. Shvtni wani taq cv̀mré pè svng rvmø̀ vtóng cv̄nlv́m angni gø ráì kvt, angmè góng taq shìnì mvvl dvgvp kèní muqlàng dvzv́rí bø̀ng vtǿshaq í dø tiqdvchá ang svng Yesu wa bø̀ng tøòe. Moshi dvrá taq gv̀nshaq dø dvshv̄n dvshv́rshìlv́m angni gø ráì dvgvp, angni nø cv̀mré pè baqò nø Gvray kaq shvrúngàlv́m Yerusalem svng ngà ngá mì. Kadø íe wani vkàngpè dvrá kàru taq vlat gā lò we lvngàré pè vrv̀m nø vkàngpè svng shvrúngà ràe wa vrù yv̀ngà. Kàngpè dvrá taq kucø̀l tiqshvgup mvíni kàøcè vní go shvrúngà ràe wa vshúnshaq í dø tiqdvchá angníí Gvray kaq shvrúngà ràe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø lung laq tuq daq.